Kaselehlie maing ko. Ngehi Wahnpoaron Wilson Lorenzo sang mwomwohdiso en Pahlong me pahn patohwan weliandi wahnpoaron kan en minimin wet oh patohwan pahkihda Protestant Hour nan rahn kan. Keriau, ngehi ketin kupwure pwe I en patohwan wadek sapwellimatail wasahn kaweid. E pahn pwilisang nan Keieun Nanmwarki kan, irelaud 19, iretikitik 19, imwisekla 21. Mahsanih, Elaisa ahpw kohla oh diarada Elisa ah wie doadoahngki kou riemen nan ah mwetuwel. Pwe pwihn 11 me wad riemen samwalahr mwowe, oh Elisa ieiang pwihn en mwuhro. Elaisa eri kihsang ah likoupipo oh kidiong pohn Elisa. Elisa ahpw pwilikihdi nah mahn akan ahpw tangalahng rehn Elaisa oh ndaiong, Komw mweidohng ie I en pwurala oh metik ei pahpa oh nohno. Komw mwurimwuriong ira, I ahpw pahn pwurodo oh iang komwi. Elaisa ahpw sapeng patohwan, Me mwahu, pwurowei, I sohte pahn kapweiek iuk. Elisa eri pwurala rehn nah mahn oko riemeno, kemeirahla oh kukihada udungo. E ahpw ale tuhke me kin mi pohn mahno ko ni ansoun ara doadoahk oh wiahki tuhien kisiniei. E ahpw kihong aramas oko uduk en mahn oko oh irail ahpw tungoale. E ahpw kohla iangala Elaisa nin duwen sawasepe. A iei met wadepen sapwellimatail wasahn kaweid me ahpwtehn wadawad de me sansalehr. Eri ia mwohn ei pahn patohiong nan ei tungoal sawas oaralap, I men keieu tiengki ei tungoal sakaradahn keipweni kaping pahn kupwuren Kauno Koht Samatail. Ei tungoal sakaradahn keipweni pohn mwoalen wahu pahn kupwuren erekiso ko en Pohnpei, patohwan wauneki Nahnken ko, Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko, oh wauneki sapwellimar lapalap keidi kan koaros nan palien tiahk. Wauneki Kepina keieu, Kepina keriau, Sounkopwung, Speaker en Legislature, Legislature kan koaros, oh lapalap akan koaros nan palien ohpis. Patohwan wauneki President en Pwihn Apwahpwalih, Sounkaweid, Sounkanekid, oh lapalap akan koaros en minimin wet. Silepen mwomwohdiso kan koaros nan palien lamalam koaros me mie Pohnpei. Ei tungoal wahu tohrohr ong tohn Pohnpei unsek. Pohnpei lelohng wasa teikan me re patpatohsei. Sapwellimatail oaralapo katihtihki kesempwalki oh pereperenki omw pwukoa doadoahk. Kesempwalki oh pereperenki omw pwukoa doadoahk. Nan sapwellimatail wasahn kaweid e sansal Elisa ah pereperenki oh kesempwalki ah pwukoa doadoahk me Elaisa malipeiong. E sansal me nan malipilip me Elaisa wiahiong de Koht ketin wiahiong Elisa me peidaid rehn soukohp Elaisa, e sohte mahsanih de patohwan mehkot, ahpw ni ansou me e kihsang ah likoupipo oh pwil pohn Elisa, Elisa ahng malipilipo nin duwen ah sansal nan wasahn wadawado. E pwilikihdi nah mahn riemen mehkoaros, tangala rehn Elaisa, oh padahkihong me e pahn pwurala komwurimwurohng ah pahpa nohno, ahpw pwurodo iangala. Met kadehdehiong kitail de kasukuhlihkin kitail me Elisa perenki oh kesempwalki pwukoa doadoahk me Kauno ketin malipeiong. Rahnwet I patohwan pahn kamehlele me Kaun en doadoahk tohto. Sohte lipilipil soangen soangsoangen doadoahk, pwukoa kan koaros me emenemen aramas de emenemen kitail sapwellimanki tungoalenki. Kitail wiewia pwukoa pwukat pwehki atail papahkihong Kauno. Eri ni ei pahn, ma ngehi nanmwarki men, I en karamwelki ei wiewia nanmwarki oh welwelian Kauno ong sapwellime aramas akan me kolokol wahu oh tiahk kadaudau. Ma ngehi kepina men, I pil uhdahn pahn kesempwalki oh wauneki ei pwukoahn kepina pwehki ei wia weliepen Kauno nan ohpis oh apwahpwalih sapwellime aramas akan en pei wet. Sohte lipilipil kaun en doadoahk, legislature, sounkopwung, aramas pwukat koaros pahn kesempwalki oh pereperenki arail doadoahk pwehki arail wiewia doadoahk pwukat pahn kupwuren Kaun. Kaun en doadoahk oh tohndoadoahk, tohndoadoahk koaros pil pahn pereperenki arail doadoahk pwehki arail wiewia ong Kaun. Kaidehkin ansou me arail kaun en doadoahk kan pahn kilikilang irail, ahpw ansou koaros ren wawaunki, koasokoasompwalki oh pereperenki arail doadoahk pwehki arail wie doadoahk ong Kaun. Ma kitail pahn kapwurehla kupwuratail, malipilip me wiawihong Elaisa kak wia mehn kasukuhl mwahu ong kitail rahnwet. Ma emenemen kitail ni atail malipilip ong pwukoa kan me kitail sapwellimanki tungoalenki, kitail uhdahn pahn pwilikihdi mour me kitail malipilip sang loale, nin duwen Elaisa ah kadehdehng kitail. Elisa pwurala kemehla mahn riemen me e kin doadoahngki, dipwisou me e kin doadoahngki e wiahkihla tuwi en kisiniei, me wehwehki Elisa kamwomwala mour me malipilip sang loale. A I men patohwan peki kitail en pil iang Elisa kamwomwala mour me kitail malipilip sang loale. Ma kitail pahn tamanda nan Rongamwahu en Luk irelaud 5, iretikitik 1 patohla, kitail pahn wadek, kitail pahn diarada duwen malipilip me Sises ketin wiahiong sapwellime wahnpoaron ko. Ni ansou me e ketin malipe irail, irail iangala, ahpw me sansal nan Luk irelaud 5 iretikitik 11, me re nihdada arail pwohto, pwilikihdi arail dipwisou ko oh iang irailla, re sohte kesehla de kauwehla. Ih me kahrehda ansou me Krais ketin pwoula, Piter patohwan, I pahn kohla laid. Irail koaros ahpw patohwan, Se pahn iang uhk. Met kadehdehiong kitail me irail wasa me re pwilih arail pwohto oh arail dipwisou laid ko, re tamataman, kahrehda ansou me Sises ketin pwoula, re pwurala laid. A re manokehla me Koht ketin, Sises ketin malipeisang irailehr nan laidih mwahmw ong laidih aramas. Sapwellimatail oaralapo katihtihki, kesempwalki oh pereperenki omw pwukoa doadoahk. Kasukuhl mwahu me Elaisa oh Elisa kasalehiong kitail ong ni malipilip en pwukoa. Kairala douluhl kalahngan en kupwur koaros me iang koaroakoaronge rong Protestant Hour en menseng rahnwet. Kalahngan, Kauno en ketin kapai oh koasoakoahdi sapwellime mahsen nan ehuehu.